Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ иттӕг хорз чи ахуыр кӕны ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ республикӕйы царды активондӕр хайад чи исы, уыдонӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан цӕстуарзонӕй байуӕрста президентон стипендитӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд президенты администрацийы агъуысты. Хъарм ӕмӕ ӕргом ныхас бацайдагъ республикӕйы президент Гаглойты Алан, университеты ректор Тедеты Вадим, проректор Цхуырбаты Иннӕ ӕмӕ ректоры ӕххуысгӕнӕг Тедеты Азӕмӕт ӕмӕ студентты хсӕн. Иу хатт дӕр ма уын салам зӕгъын сӕрӕй Вадим Ботазовичӕн, Инна Черменовнайӕн стыр бузныг. Мӕ фӕнды зӕгъын, хуызӕн диссаджы фӕсивӕд нӕм кӕй ис, кӕй сыл фыдӕбон кӕнут, размӕ сӕ кӕй кӕнут, сӕ сӕрды фӕндагыл кӕй ифтонг кӕнут, ӕви тыххӕй. Хицӕнӕй мӕ бузныг фӕнды сӕрмагондӕй алкӕмӕн дӕр уӕ зӕгъон, ахуырадмӕ уын ахӕм раст ахаст кӕй ис, ӕви тыххӕй. Алчидӕр ӕй ӕмбары, мӕнӕ хирын гыццыл раздӕр ӕмӕ нӕ фӕстиад стӕм. Горӕты сы куыстытӕ сӕ уӕнгтыл дӕр, нӕ вокзалы фӕзуатыл дӕр уыдоныл фӕзылдыстӕм. Куыстытӕ джысӕуы нӕ горӕт ноджы рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны. Мӕ зӕрдӕ райӕмбойды. Мӕ усы куыстытӕ сӕм чи уылдӕр не взонг фӕлтӕрӕн, уый тыххӕй мӕ алчидӕр кӕддӕр базӕронд вӕййы. Мӕ абон ацу ма ашы горӕт сымах къухтӕм хауджын ис, сымах чъырхъӕвджын сӕвын. Алчидӕр ӕй уыны нӕ университетӕн, мӕнӕ цалдӕр боны размӕ йӕ юбилей куы уыди, уӕд сӕ уазджытӕ ӕрцыдис. Иууыл дзурӕг у, нӕ университеты нын кӕй нымайынц, рӕсугъд ахастӕм кӕй ис, сы базырдтытӕ фыст ӕрцыдис Кавказы университеттимӕ, Мӕскуыйы университеттимӕ, уыдон дӕр уӕхӕдӕг зонут. Тынг ӕхсызгон мын у, алы ӕмӕ алы фадыг нӕуӕгтӕ конд кӕй сӕ университеты музейӕ райдаугӕ, уӕхи тыхтӕй, уӕхи хъӕппӕрисӕй. Хицауадӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй ӕвси университет нӕм ис ӕмӕ цӕмӕй йӕ хъус дара, цӕмӕй университеты фарсмӕ лӕууа, кӕд абон уӕхи тыхтӕй уӕ хъуыддӕгтӕ фӕразут размӕ кӕныны, уӕддӕр кӕм бахъӕуа, уым алыхатт дӕр уыдыстӕм мӕ уыдыстӕм нӕ университеты, нӕ ахуыргӕнджыты мӕ нӕ ахуыр, нӕ студентты фарсмӕ. Алчидӕр нӕ скъолайы дӕр фӕахуыр кодта. Ӕз дӕр уыцы университеты фӕахуыр кодтон. Иу факультеты дӕр, дыккаг факультеты дӕр. Мӕ алчидӕр йӕхицӕй хъуыды кӕны, студенттӕ кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнын байдайынц ахуырадӕй. Мӕ быцӕудзинад куы вӕййын байдайы, уӕд расайын байдайы, ахӕмтӕ, кӕд уым президенты стипендийы аккаг вӕййын байдайынц. Иуӕлдӕр нӕхи сты, фӕлӕ сымахӕн уӕлдай бузныг, сӕвиттон кӕй ӕвдисут, уемӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕн, цӕмӕй уыдон дӕр тырной, цӕмӕй уыдон дӕр хуыздӕр ӕнтыстытӕ сӕ хъуыды уомӕ сӕ къухсӕфтофтӕ кӕнуй. Советтон паддзахад ку ныппырх и, уӕд сӕр тынг ысхӕццӕ ис. Сымах уӕд бынтон сабитӕ уыдысут, ӕвӕццӕгӕн уӕ фылдӕр гуырд дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ уӕззау дугмӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, афтӕ рахӕссын байдайы ӕмӕ ахуырадӕн инвӕзад ӕрхауын байдайы. Абон Хуыцауы фӕрцы алы фадат дӕр сарӕзтой, цӕмӕй ахуыр кӕнат. Мӕнӕн абон тынг ӕхсызгон у, ахӕм миссия мӕм кӕй ӕрхаудис, цӕмӕй нӕ рӕсугъд кӕстӕрты ацы хорзӕхтӕй фӕхайджын кӕнӕм, семӕ иумӕ фӕцин кӕнӕм, хорз ӕнтыстытӕ сын зӕгъӕм дарддӕр дӕр сӕ царды. Мӕ уынӕй фидарӕй зӕгъын, хицауад къахсӕфтӕ райдыдта мӕ саразджын, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд сӕ ахуырад куыд фӕуд кӕной, афтӕ сын куысты бынӕттӕ цӕмӕй уара. Ӕнцон нӕ уиджын, зын хъуыддаг у, алчидӕр ӕмбары зырчӕу-сӕу, фӕлӕ кӕд нӕ фӕсивӕдӕн хъуамӕ куысты бынӕттӕ аразӕм, сын уа. Бузныг, Алан Эдуардович. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, абон сӕ хъусдард ис махӕн нӕ студенттӕм хицауады президенты рдыгӕй, хистӕр адӕмы рдыгӕй. Афтӕ никуы уыдис, советон хицауады рӕстӕджы дӕр нӕ уыдис ахӕм хъусдард. Ӕмӕ уӕ махин дӕр стӕм тынг бузныг уыд, ӕмӕ абон шы уый архайут. Хъуыддаги мидӕг ис, ӕмӕ ахӕм ӕрмӕст уыцы Хъӕбултӕн не рӕмбӕрдысты абон Алан Эдуардович, кӕдон иттӕг хорз ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма уыдон кӕдон сты активисттӕ кӕй хонынц, кӕдон рӕхсынц зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр. Ӕмӕ куы бахъӕуын байдау, цӕмӕй ирон адӕмы фыртмӕ ӕрбалӕууой, йӕ радисын байдауынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи иттӕг хорз. Кӕд мӕ фӕндӕрты зӕгъ афтӕ, алчидӕр ӕвӕны адон иттӕг хорз кӕй ахуыр кодтой ӕви. Мӕнӕн чидӕриддӕр сты абон иууылдӕр рацыдысты своеобразный конкурс. Мӕ мӕ уырны, алчидӕр сӕ йӕ бынат кӕй ссардзӕн. Мӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, лӕппутӕн ӕм сӕн нӕ ис, азтӕ се хсӕн. Уыдыхӕн мӕ нӕ лӕппутӕй ӕз тынг райгонд дӕн. Хайдӕр лӕгдзинад у. Барӕй ахуыр кӕнынц цъус ӕвзӕрдӕр чызджытӕй. Сӕмӕй уый куы бис нӕй мӕ Чызгы разӕй стипендия шишеску. Ай лӕгдзинад у. А том дӕр фенын кодтой сӕ лӕгдзинад. Мӕ тынг ахуыр кӕнынц нӕ лӕппутӕ дӕр. Ай дӕр у зӕгъгӕ хъӕуы лӕгдзинад. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ныхӕстӕ Инна Черменовнӕн, мӕн Азамат Иналовичӕн, ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр, йӕ дӕр загътон ӕз ӕмбырды, мах иуылдӕр стӕм сымах тыххӕй. Сымах нын хуыздӕры хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Уӕд мах пӕттӕн сараздзыстӕм ноджы фылдӕр, цӕмӕй сымахӕн уавӕртӕ фӕфылдӕр фӕхуыздӕр уой. Президент махмӕ ӕрбацыдис фӕндзӕм сентябры, цӕмӕй уын хъарм ныхӕстӕ зӕгъа, цӕмӕй уын арфӕ ныхӕстӕ ракӕна. Мӕ фӕстӕ ма президент махмӕ уыдис цалдӕр хатт университет, уый нысаниуӕг уыд. Ай уын мӕ президентӕн сымах стут йӕ абоны бон дӕр ӕмӕ йӕ сомбон дӕр. Иу ныхасӕй мах иуылдӕр уарзӕм, иуылдӕр ын кад кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фичъадӕрат нӕниз нӕ нӕ фыдбылыз, мӕ мах стӕм ӕфхӕрсмӕ. Дыууӕ ныхас ма зӕгъджынӕн мӕнӕ Азӕмӕты тыххӕй. Сымахӕй гыццыл хистӕр дӕр, мӕнӕй кӕстӕр дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ иу поколени куыд фӕхонын байдайынц, ахӕм ӕвзонг лӕппутӕ Ирыстоны фылдӕр куы уой, уӕд нӕ сӕрд бирӕ хуыздӕр у сӕвджи. Мӕ ныхасыл мын баууӕндут. Мӕ ахӕм ӕвзонг кадртӕ арӕхстджындӕр у, хъуыдыджындӕр у, ӕвзонгдӕр у ӕмӕ самый та у нӕзивӕг. Нӕзивӕг йӕхи инициативӕтӕм вӕййы, йӕхи хъуыдытӕм вӕййы. Мӕм цал хатты дӕргъы йемӕ аныхас кодтон, алы хатт дӕр афтӕ хъуыдытимӕ росӕмбӕлдӕн. Иу хъуыды дӕр ын аппаринаг нӕ баембӕлд. Иунӕгӕй уымӕн дӕр зын уыди ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсут, мах ӕххуыс кӕм бахъӕуы, уый мах дӕр стӕм ӕрфарсмӕ. Сӕрды фӕндагыл лӕуут мӕ нӕ тӕрсгӕйӕ, нӕ тыхсгӕйӕ, ныфсджынӕй размӕ. Нӕ спортсментӕ кӕсыфӕнды ран куы рамбулынц, нӕ ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕндтӕй торзӕнгтӕ, уӕртӕ нӕ хӕстон лӕппутӕ, нӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ. Алырдыгӕй дӕр ахӕм ныхас райхъуысын байдайы ирӕттӕ размӕ. Мӕ сымах дӕр мӕнӕ шы фӕзуатыл стут, кӕм архайут, уым ӕрмӕстдӕр хъуамӕ сӕут размӕ. Стыр бузныг уын, кӕй нын стут, уый тыххӕй. Хорз фӕсивӕд нӕм кӕй райрӕзт, уый банысан кодтой раныхасы канд паддзахады сӕргълӕууӕг нӕ, фӕлӕ ма университеты къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Ӕдӕппӕт 14 студенттӕ систы президентон стипендийы хицӕуттӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр, уе ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕн зӕгъы, цӕмӕй алыхатт дӕр уат ӕнӕниз, зӕрдӕрухс ӕмӕ цардӕфсӕст, уӕ алы бон дӕр уӕд кадджын ӕмӕ амондджын. Бузныг. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн Алан Эдуардович, Вадим Ботазович, ахӕм куыстуат нӕм кӕй ис. Ӕмӕ мах дарддӕр уый араздзыстӕм, цӕмӕй Ирыстоны сомбонӕн ахъаз кӕнӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн, Алан Эдуардович, сымахӕн, Вадим Ботазович, мӕ Азамат Иналовичы номӕй та алкӕцы ахуыргӕнӕгӕн дӕр чи нӕ преподават кӕны, мӕн уый фадат кӕй дӕтты, мӕ сомбон Ирыстонӕн лӕггад кӕнӕм иумӕ. Мӕн Хуыцау уый амонд раттӕд алкӕмӕн дӕр. Ам чи нӕ Ирыстоны адӕмӕн алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй нӕ Ирыстон дарддӕр размӕ цӕуа. Мӕ хорздзинӕдтӕ уаид. Бузныг. Эдуардович, мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы факультетмӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ӕй ноджы арфдӕр банкъардтон уый, ӕмӕ сагӕлон ӕвзагыл дӕ хъуыды куы зӕгъой, уӕддӕр дын наивджын. Фӕлӕ дӕ сагъӕстӕ ӕмӕ де нкъарӕнтӕ сагӕлон ӕвзагыл дзургӕйӕ фендӕрхуызон уыдысты. Иу дзырдӕй, уыцы сагъӕстӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ равдисынӕн ӕппӕты хуыздӕр у хи ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг ахсджиаг. Бузныг. Фӕрнӕй зонгӕ. Мутазович дӕ бон куы загъта, нӕ зивӕгӕй дӕм ссӕн бойгӕ, нӕ зивӕгӕй уымӕн ссӕнмӕ. Кӕд ахӕм рӕсугъд университет нӕ уыдис, уӕддӕр йӕ бынат уым уыдис. Уӕддӕр джусы хъармдзинад адӕймаг хатын байдайы, куы бахизы, уӕд. Мӕнӕ сымӕ къултӕ дӕр фӕстӕмӕ ӕвдуны сты, агъуыст дӕр фӕстӕмӕ ӕвдуны. Мӕнӕ университет ӕрмӕст къултӕм, ӕрмӕст агъуыст нӕу. Уым фӕсыди тынг бирӕ фыдӕбон. Уырдыгӕй рахызти тынг ахуыргонд адӕм, тынг номдзыд адӕм. Кӕдонджы ныууагътой сӕ уд, кӕдонджы ныууагътой сӕ фыдӕбон, сӕ сӕрды бонтӕй, се взонг сӕрды бонтӕй. Мӕджы куыддӕр къӕсӕрӕй дӕ къах мидӕмӕ бавӕрай, афтӕ адӕймаг нӕхъӕн буарӕй хатын байдайы хӕфсы тых, хӕфсы атмосферӕ. Мӕ тӕхудиаг стут, уыдзӕн хорз тӕхудиаг, тӕхуды кӕнын алы райсом хӕфсы къӕсӕрӕй мидӕмӕ чи хиздзӕн. Уемӕ иу ма бон арфӕ кӕнын мӕнӕ Инна Черниновнӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕ сау фӕлтӕр йӕ къухты бынты рацыдис, абон дӕр цӕуы. Мӕн Хуыцау нӕниздзинад радтӕд, цӕмӕй дарддӕр дӕр Ирыстоны фӕсивӕды ӕгас мӕнӕн афтӕ мидбылхудтӕй куыд зыдтой, мӕ зонынц, афтӕмӕй сӕ размӕ куыд кӕны фӕдӕр. Тынг бузныг дӕн ноджыдӕр Алан Эдуардович, нӕ хъӕбул, кӕддӕр мӕ гыццыл хъӕбул, Ирыстоны бынаты кӕй лӕууы, стыр арфӕ дын ракӕнӕд, стыр Хуыцаумӕ стыр хӕс. Уый рогӕй ӕнцонтӕй схӕссы сӕрды. Бузныг, спасибо.